Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәеи, ашкол анапхгареи еивагыланы шьыжьнаҵы Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбра аҟынтәи адәылгара иаҿуп апартақәа, асқамқәа, арҵагатә шәҟәқәа уҳәа егьырҭ аҭҵааратә процесс аҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Ацхырааразы иааит ашкол хәыҷқәагьы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ашкол хәыҷқәа ахыбра аҩныҵҟа иҩнарыжьлаӡом. Дара ацхыраара ҟарҵоит ашкол ашҭаҿы еизго амаҭәарқәа амашьынақәа рықәҵараҿы. Ашколтә библиотека аҟынтә иара убас адәылгара иаҿуп ицәаакыз ашәҟәқәа. Иаанхаз амаҭәарқәеи аҩнымаҭәеи бжьымсырц ихырҩоит. Убри аамҭазы иаанхаз аҵарашықәс хдыркәшарц аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа рыдкыларазы рҽазыҟарҵоит Аҟәатәи ашколқәа хԥа рнапхгара. Аҟәатәи латәарадатәи ашкол акәзар, 17 класстә уада азнархиеит, аҩбатәи ашкол аиҳабыратә классқәа ахәбатәи инаркны 11-тәи рҟынӡа ииагахоит латәарадатәи ашкол ахь. Уажәазы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи еицхырааны идырыцқьоит аԥенџьырқәа, аҩнымаҭәа. Иацы амца андырцәа инаркны асааҭ 10 рзы аусура нап аҳаркит. Аилыргаҩцәа ара ҳашкол аҿы иҟоугьы, дара аҩбатәи ашкол аҿы аус зуа атехникатә персонал ааит, аҵаҩцәа, аҭаацәа даара рымаҵ аӡәгьы иреимҳәаӡакәа рхалагьы иааины идҵаалон, ахырхарҭақәа дҳарбан, аилыргара иалагеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан 50% аҟынӡа ирыцқьоуп, иҟаҵоуп. Амш иалагӡаны инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иԥҽу апартақәеи асқамқәеи ракәзар, идәылганы икарыжьырц амашьына ду иақәырҵоит. Урҭ рхаҭыԥан аҩбатәи ашкол аҟынтәи ииаганы иргылахоит. Заа рыҿҳәара иаанӡа планла ишазгәаҭаз еиԥш аԥышәарақәа рҭиит иахьа латәарадатәи ашкол аҿы аспартакиада иалахәу аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа. Ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» иазнархиеит ф-уадак ахԥатәи аихагылаҿы. Иаднакылоит 360-ҩык ахәыҷқәа, иҟалоит ҩ-сменак. Актәи асменаҿы аҵара рҵалоит актәи аклассқәа ԥшьба, аҩбатәи аклассқәа ҩба. Ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа ракәзар, аҩбатәи асменахь иныҟәалоит. Аурокқәа ирылагалоит асааҭ 10 рзы еицырзеиԥшны. 360-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп. Ари ашкол уиаҟара ахәыҷқәа амбаӡацт, избан акәзар, ҳара ҳаклассқәа маҷуп, 14-ҩык рҟынӡа роуп акласс аҿы ахәыҷқәа иаҟоу азыҳәан, ҳара ҳзын ари ауаа рацәоуп, ҳазхәыцуеит, нас рыԥсшьара ҭыԥқәагьы, нас аскамқәа, адәахьыгьы ихтәоу, ихгылоу, ихыхәмаруа, акрыфарҭа аганахьалагьы, иҳалшо ала, рызегьы рыкрыфара ҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа, ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ иаднакылоит ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа. Зынӡа 180-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Дара аҵара рҵалоит аҩбатәи асменаҿы, аурокқәа ирылагалоит 13 сааҭи 30 минуҭи рзы. Аклассқәа рҿы иахьазымхо апартақәа иацаҳҵоит, ҳарԥылоит. Убас сазхәыцуеит сара, ари ашықәс ибзианы иалҳаргап даргьы, ҳаргьы ақәҿиарақәа ҳаманы. Абас ала, Александр Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ иҭоу 1250-ҩык ахәыҷқәа рҵара хдыркәшартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Иара убас еиԥҟьарада ирзеиҿкаахоит акрыфарҭақәагьы. Альфа школ аҿы акрыфарҭа ыҟоуп, ахԥатәи ашкол аҿгьы акрыфарҭа ыҟоуп, латәарадатәи ашкол аҿы иҟаӡам, аха убригьы ҳазхәыцуеит, ашәахьанӡа буфет ҳасабла иӡу аалыҵқәа наганы ахәыҷқәа гәеиқәҳалагак аҳасабала акрырфартә аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵоит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ах-школк аздырхиоит ашәахьала аҵарамза 6 рзы аҵаҩцәа рҵаратә процесс ацҵаразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.